Ah wi, vre, mo gagn montre mo gold tou la. Gete si vre mem sa manti, akoz li vre, kouma sa fer kapav manti? Dan common trade. Ah wi, kan to rant dan zafer, dir mwa. Ok, to'nn vini. Non, pa kapav montre li dan mo garaz, les fer gold la. Ah ben, la, le problem, la, le zafer. Tou, e mo fer enn dribble la. Sa, nou fer reset la, la. So. Tchou, tchou, e mwa. Ayo, mwa gro pre la. Ay, ay, ay. Pa gete, pa gete. Li bon, li bon. Me ki mo dan solo, sa fer teleport trankil. Devan proze bann zafer. E, mo ameliore, se mwa. La, ou gete. Dan, li bom. Mo dir mwa, li bom. Black Ops 4 la, li bom. Mo pa vinn Chris. Mo pa vinn Chris. Chris pa anlign. Kouma kapav vinn Chris pa anlign? Be, le fwa la, mo pa ti instale. Non. Ah, gagn match. Ah, to get enn SSL, zwe la, tchou. To get cheat la, eh, to get cheat la, twa. To get cheat mo sa. Mo video. SSL. Chii. Get sa kick-off la, la, hein. Sa retrouv ankor. Wa, man malad. Sa gol la extraordiner. Oh, e sa gol la. Ti kontan, ti kontan enn bot. Pa enn bot, sa, enn SSL, li esi, ah. Akoz li pa ti kapav, li pa ti kapav. Sa. 7. Eh, mo malad. Mo malad. Eh, to gagn mo flip reset. Wow. Eh, esey twa, nou gagn sans. Ki aret anvole. Kouma mo pe fouy la, mo dekonsantre mwa. Mo pe fouy, mo dekonsantre mwa. Sa, eh, wey, mo malad, mo malad. Mo must ar li. Li kreve, fek pous mwa. Li oblize pous mwa pou met sa lor la. Get sa, sa, mo anvole. Trankil. Si sa pa la, ou, to rate. Mo malad, mo malad, papa. Li pou kite la, hein? Ola, li pou kite, ha, machin. Li pou kite la, mo leta mwa. Eh, mo tro for. Mo les enn ti viktwar, mo les enn ti viktwar. 1-0. Zot inn lasans. Sean ta, Sean enn noob li. Sean enn noob li. Bon. Ta, mo ti rod fint li. Malsans, mo gagn mari malsans. E, li pe fonse, mwa ka fint li, li pe fonse so boul la. Trade, please. Oh my God, trade, woman. Ih, sa boul la. Se enn problem. Ayo, silteple, non. Non, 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 non. Mo'nn fer defi ar Krish la, Romain. Krish, inn mari Fanny ki apel Fanny. Wey, fini debloke. Sa fer boum. Mo gagn mo li trwa zetwal. Mo gagn mo li trwa zetwal. Mo panse, mo pa gagn loto, mo gagn kouler sa la, mo trouve la. Trouve, atann, mo gagn fini, gagn dezan ankor. Petet sa, ah non, sa, li pa kapav fer koumsa. Wey. Wey, atann. Taler, ki sa vinn kas mwa li? Non, abize. Non, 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 non. Non, mais bien. Eh, mwa, to vinn fonse koumsa. Ki ti ena pou kriye ladan? 3-3, ex aequo. Personn pa gagne. Ale, kote pou ale la? Alo, kote pou ale? Non! Non! Kouma sa inn arive? Apre se match la. Match la pou fini ou kouma? Hein? Mo arive ninport sa, mo ti pou kick. Ah. Pa fer espre, mo fini rant dan match la. Mo fini rant dan match la la, 3 minit reste avan match la fini. Mo panse pre septam swa out. Non. Dais, lakaz sa. Non, non, non. li mari, li etranz, li, se pa bien. Non, mo'nn freeze, non, pa bon. Res trankil. Wi, wi, wi. Ale. Ah, gete. Si res zis enn semenn la mo riye. Le 11 out. Le 11 out. Ay, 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 li bon. Cher. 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 100, mo gagn pack, mo remarke tou. Ok, mo gagn Fennec devan to mem tou. Mo ti manke. Mo ti mari manke. Mo ti mari panse manke tou. To gagn zafer rouz, to ti manke. Res trankil, mo gagn per la. Bon, mo gagn Fennec. Ah. Jurassic World. Pa bize. Wey, mo aret glise option pou fer X. Wey, mari, mari extra. Ale, mo pe arete zero Rocket League, mwa. Mo pe zwe Apex, mwa. Hein. Ay, ok. Mo vre pena personn dan Apex sa. Pa bien anvi zwe. Aze.